Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban Lemai Sarito ari 3 3.8 begulai enggau aku, Vanessa Mering. Kita ngepun ke Iban enggau berita tu. Kuching Food Festival nyadi siti pengerami ti mandang ke penyerakup orang di Kuching setipak enggau status ia ti nyadi Bandaraya Perpaduan tau ke Negeri Penyerakup. Sapit Premier Sarawak Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian madah kebuah lepia laban pupu raban bangsa sama datai sekali ke nyadi temuai tau ke berjalai ke dagang ba pengeraminya ti nyadi antara pengerami ke berguna bendar ba kalender nintiang tahun Majlis Bandaraya Kuching Selatan MBKS. Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian mansut ke Jakoto buat pengawal alai berjadi Kuching Food Festival 2022 di Kuching Demalam. Ia megak madah ke bak pengerami tu ti nyual beratus bangsa pemakai enggau gaya serta pengelandiak dirempu megak setipak enggau status Kuching ti nyadi Bandaraya Gastronomi UNESCO ngujung ke pengerami tu nyadi pengawal dikena matak temuai datai tiap kali pengerami tu diatur. Tegalnya ia muji MBKS ti cakah berjalai ke pengawak ngujung ke sidak mujur ngatur pengeraminya sepengudah 2 tahun diketuka ke tegal pandemik COVID-19. Dulu agi hari tu, Datuk Bandar MBKS, Datuk Wee Hong Seng madah semak 60,000 ikut orang datai bak malam keterubah pengerami tu diatur, ianya kena hari 5 tu kemari. Ia madah bak ujung minggu keterubah pengeraminya udah mujur matak 200,000 ikut orang hari menua tumpu, enggau megak hari menua luar. Pengerami mandang ke barang pemakai ke sekali tu diatur ngau rami agi laban ngena sawap ari 48 buah bandaraya gastronomi ari mayuh bengkah menua. Bisi ngau ngambil bagi mandang ke mayuh macam barang pemakai. 333 buah bangsal alai berjual mayuh macam barang pemakai ari serata dunia. Bisi disedia ke orang ari menua tumpu bak pengeraminya ke diatur pengelama 24 hari. Tuai Pemegai Menua Sarawak Tun Pehin Seri Abdul Taib Mahmud Sarituk tadi nerima penemuai hari Hakim Besai Sabah Ngau Sarawak Tan Sri Datuk Abang Iskandar Abang Hashim di Demak Jaya Kuching. Tan Sri Datuk Abang Iskandar Abang Hashim ti ditanya pengarang berita madah ketujuh penemuai itu ianya ndur meri penerang pasal kehakiman di Sarawak. Kelimpah harinya ia megak madah ke isu kehakiman ti berkaul ngau Perlembagaan Persekutuan nyengkawum pengawak madu ke hakim ngau ia ke bukai megak bisik di kerandau bak penemuainya. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg berterima kasih ngagai sekeda orang ti bisi ati dekat meli iklan kena meri pengagati berserimbai ngau hari pengadaya ke-72 tahun. Terjapia ia ngelalau sidak tu ndak masau belanja ketujuhnya laban ekonomi jam kedia tu ndak tentu menukuk kelimpah hari peminta mutar keempas inflasi. Nitiah ke penerang hari Upis Premier Sarawak, Premier meri terima kasih ngagai semua orang ti bersampi ke ia berserimbai ngau hari pengadaya pegila. 1.76 juta atau ke 49.8% nembiak ke berumur 5 nyentuk ke 11 tahun di Malaysia. Udah ngambil habis nadai sitik dos vaksin COVID-19 nakak kemari. Sapit Menteri Pengerai Datuk Dr. Nur Azmi Ghazali madah ke hari penyampaunya 1.5 juta atau ke 42.3% udah nembuk ke tucuk vaksin lalu 1030 ikut nembiak kategori moderate to severe immunocompromised berumur kesama udah ngambil dos ketiga vaksin COVID-19. Tajak pihak ia madah ke penyampaunya agi mimit enti dibanding ke penyampau vaksin ti disediakan ngagai rabantu. Dr. Nur Azmi mansut ke Jakutu Bawam Parlimen Saritu tadi madah ke Upis Menteri Pengerai KKM agi nerus ke pengawak meri penerang gau meransang bala paindai nganjung anak sidak ngambil tau ke nembuk ke tucuk vaksin yang kawam mengena media elektronik gau media sosial. Naka kediatu bisi 926 bengkah premis swasta ti nyendia ke pengawak meri vaksin enggau 14 bengkah palan meri vaksin enggau cara offsite. Berebak enggau nya nembiak miat ti terlepas hari ngambil dos kedua vaksin, apa indai tau bertelefon ngagai klinik pengerai ke semak ndur ngambil temu janji nembuk ke tucuk vaksin anak sidak. KKM megak cakah berjalai ke program dikena meransang raban orang ke diselinting ngambil tucuk dos penyungkak kedua laban pengasi vaksinnya udah mujur nurun ke penyampau kes COVID-19 ti diperhati ke bisi nambah dalam sari dua tu. Betemu baru. Buah penemu pasal pengawa ti dipejalai ke Sarawak Metro Sendirian Berhad diatu ulih dikenataika ngena tali khidmat iya nya chara baru ti disediaka kompeni nya. Ba penerang ti dikeluarka ngagai pengerembai berita Sarawak Metro madahka ngena tali khidmat tu ke nyadi arus penyambung ke bantu pengawa ti dipejalai ke Perintah Menua Sarawak. Sida ulih meri hasil pengawa ti manah agi ngagai mensia mayuh dalam genturung Greater Kuching kelebih agi lebuah projek sistem pengangkut mensia mayuh Kuching KUTS dipejalai ke dalam agi. Buah penemunya tau dikenatai ke ngena lumur 082 555 999 tau ke ngirum pesan SMS ngagai 62999. Mensia mayuh mega ulih meri buah penemu sida ngena website www.mysarawakmetro.com tau ke ngena email info@mysarawakmetro.com kelimpah ari media sosial Sarawak Metro. Company tu ke mampang ari Opis Pemansang Ekonomi Menua Sarawak udah diberi tanggung pengawa ngemansang ke sistem pengangkut mensia mayuh Kuching KUTS kena nyeliah orang ari ti balat besekut ba jalai alun serta ngemansang ke sistem pengangkut di menua tu. Projek KUTS deka dipejalai ke berenggat-renggat ke alai renggat keterubahnya mungkur Jalai Ri Rembus, Kota Semerahan ke Bandaraya Kuching, Jalai Ri Kuching Central ke Pending enggau Ari Pending nuju ke Sentubong. Bas ndak berbayar disediakan ngagai mensia mayuh berserimbai ngau program Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia JAKM ti dekat diatur berengkah hari 5 tu di Kuching. Komiti pengatur program tu madah ke tiga bengkah palan alai ngambi tau ke pick up disediakan kena ngemudah ke mensia mayuh ti dekat medak programnya ke diatur pengelama 3 hari bak dataran perayaan Petrajaya Kuching. Palan pick up keterubah ianya bak bangunan Saujana kena 5 enggau 6 hari bulan berengkah hari pukul 9 pagi, 12.30 hari, 3 ngalih hari enggau pukul 6 lemai. Lalu kena 7 hari bulan basnya bekejang hari bangunan Saujana belabuh hari pukul 9 pagi, 12.30 hari enggau pukul 3 ngalih hari. Palan pick up kedua ianya bak luar Aiman Mall Semerahan ti nyendia ke bas kenya hari pukul 9 pagi, 12.30 hari, 3 ngalih hari enggau pukul 6 lemai, kena 5 enggau 6 hari bulan. Lalu 7 hari bulan bekejang urung pukul 9 pagi, 12.30 hari enggau pukul 3 ngalih hari aja. Palan pick up ketiga ianya bendur parking Dun Lama Petrajaya, ianya belabuh hari pukul 9 pagi nyentuk ke pukul 9 malam, kena 5 enggau 6 hari bulan. Lalu kena 7 hari bulan berengkah hari pukul 9 pagi nyentuk ke pukul 6 lemai. Sama bisi disediakan ianya bas kena pulai dari dataran perayaan nuju 3 bengkah palan pick up. Program Jelajah Aspirasi Keluarga Malaysia dibuka ngagai mensia mayuh belabuh hari pukul 9 pagi nyentuk ke pukul 9 malam bas pemanjai 3 hari program tu diatur. Kelab Taekwondo Smart WTF Bintulu terus nyulut udah tik mujur ngau masuk pekit 12 TM WTF NSC Milo National Taekwondo Championship 2022 ngau SEA Games Selection tik dekat diatur bak Wisma Sukan Arena Majlis Sukan Olimpik Kuala Lumpur kena 5 ngagai 7 hari bulan 8 tu. Pemesai ba Upis Pelajar Pelilih Bintulu, Samri Suhaili madah ke Upis Pelajar ngau sekolah tu cukup temegah hati enggau pemujurnya laban ulih bersemekiah nyentuk ke tikas antarabangsa. Ia maksud ke jakut tu maya nyerah ke menira ba luar Upis Pelajar Pelilih Bintulu. Bagi kita di Pejabat Pendidikan Daerah Bintulu, kita amat berbanggalah kerana ramai murid-murid kita yang mewakili pelbagai jenis sukan dan terutamanya taekwondo yang setiap tahun sepanjang masa akan melahirkan atlet-atlet bukan sahaja di peringkat negeri Sarawak tetapi yang boleh bersaing ke peringkat yang lebih tinggi sehingga antarabangsa. Saya dimaklumkan pasukan taekwondo kita di Vietnam mereka telah dapat pingat silver, pingat emas dan sebagainya. Sebab taekwondo ini antara merupakan sukan yang paling aktif di bahagian Bintulu pada masa ini. 19 ikut nembiak hari mayuh bengkas sekolah di Bintulu enggau masuk pekitnya. Kaunsil Pengintu Pengelantang Gau Lumbak Bala Kaban Perintah Malaysia Maksak Sarawak Bintulu dekat ngatur pekit tenis Maksak Sarawak Games 2022 antara bagi menua di Bintulu. Berkelamak 3 hari berengkah hari 5 ngagai 7 hari bulan 8 tu. Sekretari Maksak bagi Menua Bintulu Harun Hatta ti mega Vice Chairman Yayasan Anti Rasuah Malaysia YARM Sarawak madahka pekit tenis Maksak Sarawak Games 2022 tu deka dipasuk 11 bagi menua di Sarawak. 11 bahagian akan turut serta kecuali sedikitlah. Kejohanan ini juga adalah pengelola bersama Maksak Bahagian Bintulu dan Lembaga Kemajuan Bintulu. So pemenang-pemenang akan antara bahagian ini akan dibawa untuk mewakili peringkat untuk peringkat kebangsaan yang akan berlangsung di Kuching pada bulan September yang akan datang. Iya madah pekit tu deka diatur ba lima bengkah palan di Bintulu. Ianya Kelab Kidurong Bintulu, Palan Lumba Ngau Main Kidurong BDA, UPM Kampus Bintulu, Palan Latih Teknologi Tinggi EdTech Bintulu, ngau Palan Pengelandik Mara IKM Bintulu. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban kita ke lemai tu. Aram sama datai ngau medak program jelajah aspirasi keluarga Malaysia tidak diatur bak dataran perayaan Petra Jaya Kuching kena hari 5 ngagai hari Minggu tu laban mayuh macam pengok dekat diatur rambau program tu elak. Ngau tu aku Vanessa Mering madah ke diri mupuk dulu.